Võrgupuude. No tänapäeval võrgupuudet suht arvan, et peaks juhtuma, kui ainult ülemist trassi loetakse. Jah, aga seal ilmselt blokk oligi, et ka nii täpselt kohtunikud ilmselt ei eksinud. Ja jälle, järjekordne serv Talfeldit. Selja taha ja vasak käsi. Oma olukorda natuke parandada, et ilmselt oleks kõik natukene tugev oma servi anda ja siis oleks... Peaaegu said Elioni kätte, aga ei saa... Natuke veel levi piirkonnast väljas. Just. Ja naised on juba... Soojandusega läinud, jõudnud servimiseni, et kohe on ka olemas naistemäng. No näed, 2-0-3 mees pandi praegu blokis kinni. Mardi Venna poolt. Ja Eli on teinud 15-12 sisse kolme punktilise 15-12. Kevin Suuga ühte nägu poiss on servimas. Ja eksis kahjuks. Ja praegu oli selline ja kohe situatsioon. Kohe ka välja Indrek Verro asemele. Situatsioon oli praegu soodne selles mõttes, et Eli on oli mitu punkti järjestanud, oleks võinud servida ka kindla peale, et ja Kivisild ise oma planeerivad panemas. No Kivisild on väga hea planeeriv serv. Ja Urmas Piik, Marko Mantsi, Urmas Piik, need on nii kaua kui minu mälu võtab, on nad igal pool, igal turniiril, rannas sees. Rahvaturniiridel, segaturniiridel, aga sealt on nad ilmselt oma kindluse saanud. Ja... Nad võib öelda, et nad on nagu Meius Männila. Ja, aga nooremad. Aga Meius Männila on kindlasti ka kõrgemal tasemel ilmselt kokku mänginud paar. Ja. Nüüd kahjuks Türi kahur vasak käsi eksis Türi pärit mees. Kas seal Elionis on neid Türi taustaga vendi? On, kui üks, on vennad. Et vantsid on mõlemad on sealt. Piik on sealt. Piik ka või? Piik on Türi. No, siis ongi peaaegu Türi võistkond. Türi Paide Vätsa. Türi Paide Vätsa. Et kõik need Rapla, no Rapla ei ole seal Järvamaal, aga põhimõtteliselt kõik need Järvamaal linnad. Kiili ei saa kuidagi oma blokki tööle. Ei suuda, et päästu. Ja nagu kuulda on naistele algamas mäng, tervitus on ära öeldud, nüüd minnakse korra veel väljaku äärde ja siis põhikoosseisud platsile. Kas vastamisi ongi minemas siis kaks meistriliiga võistkonda, Tallinna GMP ja Tallinna Ülikool. Ainukene vahe on selles, et GMP ei ole omal treenerid kaasa võtnud, Tallinna Ülikool on täies koosseisus kohas. Ja kui ma õieti nägin, siis siin pronksimängus tehti naistel suisa statistikat. Ma ei tea muidugi, kas seal oli arvutiga mees vähemalt kohal. TTÜ, see on ikkagi tehnika. See ei ole tehnika ime, aga... Aga see oli TTÜ võistkonnal? Jah. Okay. Meestel siis seis kahjuks praegu ei näe, alumine kohtunik seisab ees, aga küll ta sealt ükskord eest ära tuleb ja siis me saame teile seisu öelda. Eli on ikkagi juhib veel hetkel. Ja Martin Dahlfeld ja out! Ei ole midagi teha ja 19-15. Noor... Ei, viga vist ongi minu mõelest nagu natuke see olnud, et ongi serv vastu võetud ja sellest toolimata jääb oma rünnak nagu realiseerimata. Noh, nagu see viimane situatsioongi oli, et ta ei olnud väga raskes positsioonis ja eksis ikkagi selle löögiga. Ja time out läks teed tügiilile siis praegu. Jaana Haidla kindlasti teed natuke kurja äält nüüd nende peale seal. Õigustatud muidugi. Trummi põrenil nii kõva, et ei kuule, kas ta teeb kõvaelt. Jaano minu mõelest õudselt kiht treener, ta oli meistriliigas ka hooaja lõpus playoffidest alates oli teineseks treeneriks. Kuressaares paast hakkas kaasa käima. Jäi hakkas järgi käima. Tegelikult oli asi nii, et mina kutsusin enda lappi ja Jaano väga, väga asjalike kiht oli meil koostöö. No järjekordselt. Ai, nüüd oli blokki puud. Ja võeti blokki puud ära, aga räägime nüüd korra natuke naistest. No naistest nii. Oleme rääkinud küll, et siis kohe on mäng naistest algamas. Naistest ei saagi praegu rääkida, sest mäng kohe algab alles. Aga paistab, et Tallinna Ülikool, mulle meeldib ikka peda öelda, mina astusin pedasse sisse, nüüd ta on juba Tallinna Ülikool, aga... No ütle ikka Ülikool, ütleme Ülikool, jah. Instituut, peda seostab nagu rohkem instituudile. Okei. Vaido veeks siin nügis korra mind, aga las ta siis praegu olla. Jätame ta siia poole. Ja GMP mäng algas sellega, et servis hässaks. Vaidol on ka põhjust ülemeelik olla, sai Tallinna meistrivõistluste kolmanda koha. Kolmas koht on medaliga koht. Et paistab, et Tallinna Ülikool on
põhikuuik on kas sees. Kas sulle on põhikuuik aga jah? Mul on küll olemas nende kõikide naiste nimed, kes siin täna mängivad, aga kahjuks mul ei ole panna siia, GMP-l mul ei ole panna siia numbrid juurde, et numbrid ja nimed kokku viia, aga Tallinna Ülikoolil on. Aga räägi siis Tallinna Ülikooli ära. Tallinna Ülikoolil siis servimas on number 5. Tete Kiili on ka nüüd... Taliga. Meeste mängus järgi võtma hakkan kaks punkti ainult vahe ja läheb oma... Männile on oma kavala rebase serviga. Jah, seda on suht raske vastuvõtte. GMPS. Näed, aga Libero sai praegu ideaalse vastuvõttu. Aga nüüd nurga ründe ei jätta. Ei tule sealt jätkupallistki. Korraks naiste juurde veel tagasi. GMP läks 1-0 juhtima, aga nüüd on juba Tallinna Ülikool ees 3-1. Uku, mul on tunne, et sa nagu oled selle Tallinna Ülikooli poolt. Et kas on mingi seos sellega või? Seos on see, et mul on veel käia seal koolis. No, tundub, see on väga meeldiv koht, kust ei taha nagu ära tulla. Ilmselgelt pedatüdrukute poole on sinu sümpaatia. Hetke seisuga paistab rohkem pedatüdrukute poole kui TTÜ Kiili meeste poole. Jah. Aga see on ka aru saada. See on ka normaalne uku. Aga Martin Tafelt servimase 19-21. Kaks punkti vahe ja game lõpp on suht lähedal. Näppude kohast. Ja jälle. Ja jälle. Plokki puutest ära ja... Kudagi on, see Eli on natukene kindlam rünnakute realiseerimisel. Just tahtsin sinna jõuda, et suht kindla käega mehed. Pauguga maha, aga samas ei eksita ka, et tõi Kiili... Mitte nüüd... Aga õigustus ka, ütleme, et nemad ei... Tüürikooliga mehed on põhipommitajad. Tundub küll. No nüüd tuli üks Mihkel Sepa poolt, kes on olnud ka koondise, Eesti koondise mängija ja ilmselt üks kindlavaid mängijad ka Kiilis. Tema... Edukas rünnak oli. Kuule, sul on telefon vist. Ma pean ta kinni panema. Ära praegu võtta vastu. Hästi. Arko siin elistas, aga nüüd... Las ta alla praegu. Kajuks rääkida. Ja Henri Oro pani üksi blokki ette. Ja pärast... Kiili on jõudnud ühe punkti kaugusele. Ja pärast... Ma ei tea, kas kohtunik seda ei näinud, aga pärast blokki panekut... Oli väga ebasündsad liigutsed, aga kohtunik seda ei näinud kahjuks. Või õnneks. Kelle poolt siis? Õnneks. Ma ei hakka ütlema, kuidas Oro näitas, aga lasta parem olla. Aga seis 22-22. Meie see Sepa blokk pidas ja see on just see, mis ei ole nagu siiamani töödand, eks? Ei ole töödand Kiili blokk, millega nad praegu punkti said ja rünnalt natuke. Aga Elion ei ole aega võtnud, aga ei pidanud ka aega võtma. Sest anti ise ära praegu. Kivisil teksis väga halval ajal praegu. Aga korra naiste juurde seis 6-4 ja Tallinna Ülikoolis servimas kapten number 11 Kaisa Unku. Ja jälle Mihkel Sepp oodatud. Ilmselt peaks kui Männilan teda rohkem ulastama. Tooks ka välja ühe märkus, et kohtunikel on täna vähe raskem vilistada, kuna puuduvad 3-meetri joone. Jooned. Ja ilmselt segab mänguga kõvasti see, et kõrval saalides käib, et teine pili näeb Mihkel Sepp ennast algavad, kuidist päästa veel valli, aga ja 24 match või game ball. Esimene game ball. Et väga Jaan Aidlandis teada, et tuleb kaitses üles tuua. Ja. Vaat ilmselt natukene puudus Tatrikust, kes ei oleks pidanud mitte palli järgi minema, vaid oleks seisnud õiges kohas. Kaitses. Vana kogenud hundina. Aga, ja nüüd on eksimised mõlemalt poolt 24-24. Korra tundub, veel tahaks naiste juurde tagasi tulla, kui tohib Aigor. Proovi. 9-4 on Tallinna Ülikool. Tea, kas rebind, aga läinud eest ära ja GMP kasutab oma esimese aja. Seisul 4-9 esimeses keemis. No nii, 24-24, TTÜ Kiili serv. Nüüd on olnud mõlemalt poolt ridamisi servi vigu. No vaatame, kuidas siit on. Närv peab vastu. Närv peab vastu, serv suht käes ja Vilko Vantsi. Aga blokk töötab. Aga blokk. Kogenud Kristo Meiuse blokki. Jaa. No Meius, kas ta koondises oli, aga ta oli Silvesteris põhitegija aastaid? Oli, alustas... Oli ka Rakveres. Rakvere rivaalis, kui rivaal oli veel...
oli veel väga kõva no, tegija. Oli hea serv, mida ei suudetud näppudega vastu võtta, aga suudeti teisele poole toimetada. Oi, oi, ja Ahto Tuuling esimese tempo mees rundast nurgast ja keselt võrku. Ahto oli vist pandud korraks blokki. Oli vist pandud blokki, jah. Aga nüüd siis Mardi vend Rein. Ja seis on 25-25, kui ma nüüd õietinud. Ja. Oi, juba neljas servi viga. No, mitte Telionu poolt, vaid kahe põistunna peale järjest, et närvide mäng on läinud. Nüüd TTÜ on suutnud ennast ette rebida. Vaatame mängu on tulnud ka vaatama Meelis Tamm, kes on TTÜ meie, nii-öelda, meie statistik. Okay. Ja on võtnud koha sisse täpselt selle koha peal, kus statistikud on, aga kahjuks ta vist või õnneks ta täna statistikate teed, vaid tuli lihtsalt võrkvalli nautima. Arvan, ja peab ütlema, et minu jaoks üllatavalt palju ongi neid pealtavatajaid siin, et ma ei ole ütlen kokku lugenud, aga ütleme, meistriliiga mängule alla ei jää. Noh, tõehuvidest peab ütlema, et siin on ka kaks mängu korraga käimas, nii et... Ja TTÜ Kiili on läinud 27-26 juhtima. Ja servima? Ja servima läheb Kuldar Männilan. Kuldar Männilan. No ma ennustan, et raske saab olema vastu võtta seda. Ja match, või gameball. Ja see kord juba TTÜ Kiili poolt. No ei olnud väga raske Perro, Marko Vantsi ja esimene tempo keset võrku ja game läbi 28-26 TTÜ Kiilile, kes oli terve game'i tagaajaja rollis. No nii, Elion on... Time out läbi. Indrek Perro ligimull otsa ees. Lepadriinu selja peal. Kas tal number... Kas number tuleb võtta selle järgi mitu täppi on Lepadriinu? Sa vaata, tal ongi... Tal ei olegi numbrit, ta ongi Lepadriinu. Ongi Lepadriinu. Kuidas ta nimi oli? Indrek Verro. Indrek Verro Lepadriino. Lepadriino. Ja ei olegi numbrit. No, Indrek Verro no, Lepadriino. Indrek Verro Kalt Kriips Lepadriino. Korvpallurid on... Makroni poe. Makron, Tallinna saavati uus Makroni poot. Makroni firma esindaja. Firma esindaja. Arko Pakas on meie selja taga tund tere ütlema. Tere, Arko. Korvpallurina võrkpalli vaatavad on pere tulnud. No nii, nüüd Kuldar Männilan. Ma küll ei usu hästi, et teeme ma olen nii mõeldud. Aga teeme väikse reklaami ka. Ma ei tea palju selle eest meile makstakse. No, ma kordan, et ei maksa meile midagi ma arvan, selle eest. Aga avatud on siis Tallinnas Makron Store Tallinn, kus siis on spordirõivad, millega ka TTÜ mängis eelmine aasta Makroni riietes ja see asub meil tänaval tulika 19 Kristiine keskuse läheduses paremat kätt esimene korrus. No ma ei tea, kui kas on nüüd lähed vangi ka, et sa siin teed reklaami niimoodi. Tipikad äkki tahavad aga äkki, äkki nad ostavad mind välja sealt vanglast, kui ma pean sinna minema. Ma ei usu siin. Olgu see selleks, aga seis 6-11 ja Rein Tiisar servimas. Aga hanitamiseks on läinud ära. Ja selline punkt siis. Ja lööjaks oli... Virko Vantsi. No ennist sai räägitud, et on sõike suht osav vend, et kuigi see tõste oli võibolla natuke lühike ja olnud õiges kohas, ikka suutis ta ära realiseerida. Ja vastuvõtt Kiili poolt ja rennakul nurgast. Ei jõudnud keskmine. Keskmine mees ei jõudnud nurkappi. Niimselt vähe... Taivo Lepik. Ja ma ei tea nüüd, sa võibolla rohkem kurs palju nad nädalas harjutavad. Palju nad raha saavad, ma ei tea. Ei, raha nad vaevalt saavad, aga ma usun, et ma tahtsin nagu sellel jõuda, et mitu korda nädalas nad harjutavad, et siin Elioni võistkond, kas sa tead, ei tea. Ei oska öelda, aga ma arvan... Ega nad üle paari korra vast ei tervi. Ma arvan, et nad teevad kas teisipäeviti ja neljapäeviti. Võib isegi rohkem. Kaks korda kindlasti, aga Kiilil oli vist neli korda nädalas. No tead, jah. Kolm, ma arvan. Või oli kolm? Okei. Okay. Vale asetus. Kiili poolt. Ja nii ta on. Ülemine kohtunik Matti Koorep näitab, et TTÜ Kiilil vale asetus. No Matti Koorep on nende peale väga mihkel. Mihkeliigas ta isegi ei võta uue keine alustades asetus lipikut. Kõik on tal kõik asetus on peas. Vahepeal kutsuti tegagi mihkel. Ta oligi Mihkel vahepeal. No näed, Mihkel Sepp oma... Ja teine Mihkel. Ja teine Mihkel, oli Mihkel maalema valli.
et kuigi ta jah, võibolla nii palju ja intensiivselt enam ei harjuta, et ega need oskused nii kergelt ära ei kao, peab praegu Mihkel Seppa silmas ja kes on siin ridamisi punkte toonud kiilile. Ja vana kaval rebane ja seekord ei ole ammu näinud, et kuna on ta võrku servinud. Ja aga Nüüd nägid. Nüüd nägin. Kuldrel ilmselt tasuks rünnakul Mihkel Seppa kaudu ka rohkem mängida, et saab. Aga naistest korra. Teine game on alanud nii, et... Ai. Hetke seis 3-1 GMB juhtimas. Pall jäi natuke selja taha kivisillale, kes ründas auti. Et oleks võinud lihtsalt mängu jätta praegu. Olin näha, et pall jääb selja taga, et seal teravusikust punkti toomist väga ei olnud. Ja 10-15. Mängu jätta, aga ise eksime neid. Ai. Üritas... Orbiidile. Või kuidas... Kuidas Kalev Kruus alati ütleb, et kohvile, piima järgi. Rekordi, tahtis pikkuse rekordit aja. Jah. Nii, ja vastu võtta oli. Ja vasakukäeline vend pani. Vasakukäeline vend lühike tõste, sealt hea lüüa. Jah, kahe pealt on lühikes tõste, et vasakukäeline seda hästi lüüa ja näed kaitse natukene asend ka kehva ja oligi lagi. Ja number 8 Taiva Lepik servimas. TTÜ saali lagi ei ole ka teab, mis kõrgel muidugi. Hüppelt serv. Hea serv. Ai, kaupo ei ulatanud pallile. Natukene võibolla võtab liitsed riske. Kuldareid. Ja samas peaks ka kaupo aeda viskama kivi. Et kui sa näed, et see vastuvõtt ei ole nii võrgus, ma hüppa kaugemalt üles, siis on see... See pall jääb muidu on väga selja tagant tuleb. Ja hea selja väljakorst. Ja number 8 Taiva Lepik. Ja. Uskumatu mees. Hea hetke seisuga. Ja serv oli midagi öelda. Meie eelkäija Sven Poobus, kes on siin kommenteerimas käinud, on ütelt selle peale unmööglik. Unmööglik. Okei, okay. Jääme oma liistude juurde, et arme hakka teisi. Ai, Kuldar tahtis lootis, et see pall jääb üle, aga ei tulnud. Kolmas. Ei tulnud, ei ja olnud taiva. Midagi teha. 14-16. Et game algus tundus küll väga ühepoolne olema kiilipoolega alutatud. Märkamatult on neli on tulnud järgi. Nii on. See peapaelaga poiss on Pärnu ESS-i dressis. Et kas tegemist võib olla Pärnu mängija või Pärnu kasvandikuga või? Pole kursis ülesandmis lehel ei ole taga kasvataja klubi. Sa oled nüüd naised jätnud lohakile. Teine ei game. Ole, ma kohe ütlen sulle, seis on 5-5. Ja pingeline game on seal. Pingeline game on seal. 5-5 on seis. Me tuleme veel sinna tagasi. Jah, sest siin praegu Eli on järgi saamast ette kiilivõistkonnale. Aga nüüd on näha, kas peale timeouti, kuidas jätkab serviseerijat. Jah, noh. Ja kindla peale mees. Äsaga minek. Noh, olge mausad, et siin see serv ei olnud võibolla nii tugev, et seal natuke see vastu võtti aitas. Olge mausad, seda... no, minu kõhes võistkonnas mänginud. No, Eesti meister. Eesti meister. Ja mis siis, et see klassi? Eesti meister. Ja seda ei võta, seda tiitlit ei võta keegi ära. Mitte keegi ei võta seda ära. Aga nüüd pandi... Plokk jäi kaugeks. Plokk jäi kaugeks, aga jõu vastu. Nagu venelased ütleb, proti flomo nüüd priomo. Jah. Tva brata akrabata ütlevad ka. Kui muidugi ei tea, mis see tähendab. Ei tea. Peda õppilased ei peaks teada. Akrobaatikat te teete, siis tegite seal küll kindlasti, ma arvan. Ja vasak käsi pani jälle. Vasak käsi. Ja neli venda tahtis olla ees liinis, aga... Ja blokk töötab hetkel. Kristo Meius, Mihkel Sepp ja... Aga nüüd me... Kas oli antenn minu arust? Ja võis olla, võis olla antenn, aga kohtunik seda ei märganud. Henri Oro. Ja nüüd. Aga... Oli küll sees, aga enne ülemine kohtunik. Fikseeris. Mihkel Matti Sepp. Mul läks mul natuke väga nässu. Mitte natuke võid väga sassi. Vabandan, Matti Koorep vilistas võrgu puute. Ja kivisilt servimas. Hästi võetakse vastu. Ta oli Paavo Piik, eks ju? Urmas. Või Urmas Piik. Ta on hästi palju rannas mänginud, et ilmselt osas... Näed, vendale alt läbi. Ei olnud. Jalg peab olema tervenisti üle. Kiili nagu kiili nurgamängi ei ole vist aru saanud siin, et see vasakukäelne mees on. Ta seisab seal antenni kõrval, tõste natuke lühike ja vasakukäelne lööb ta sinna ära. Aga vend seisab siin. Kuku ütleb nime jälle muidugi, ma ei tea, kes see on. Koha valik.
Ja Mihkel Sepp... Mihkel Sepp eksib. Võrku. Ja seis 17-18. Servimas number 1 Rait Pihlik. No teete, Kiili on nüüd teinud ridamise oma vigu siin, et tuleks natukene tähelepanelikumad olla. Oppa! Ja see tandem on aastaid tandem. Ilmselt kokku töödanud. Kuidas see oli? Tvabrata akrobaata. Tvabrata akrobaata. Et väga... Meios Männilaan. Sealt oleks küll olnud midagi muud, see ei oleks ka oodanud. Need on Silvesteri aastates koos juba mänginud mehed. Et... Ja. Et ma arvan, et siin võib isegi kümnetes aastasse see ja tõste segamine. Ja tõste segamine. Tõste segamine Henri Oro poolt ja õige punkt läks praegu no, Elionile. Ja number 165. See mees on ka igasuguste numbritel mänginud. Ja igasuguste turniiritel näha olnud mees. Ja päris hea serv. Urmas Piik on seal, kus mängitakse võrkpalli. Ja nüüd Vantsi. Ei. Tõste jäi vist natukene kaugeks, aga... Aga Mihkel Sepp ilmselt. Ja täpselt. Mihkel Sepp oma ampluaas tagant riigist ühe peal. Praegu oleks pidanud ära võtma selle punkti. Ja kui sa seda mängu võita tahad, siis tuleb punkti juurde saada. Ja. Aga mitte ära. Ja enne ei ole mäng lõppenud, kui on Matti Korrak vilistanud. Ja kui on kellegi kaks ja naiste seis on 10-6 on läinud Tallinna ülikool ette. 4 punktiga. Ja teises keimis. Ja teises keimis. Esimeses mängus, millest nad esimese võitud. Hea vastuvõtt. Ja Marko Vantsi. Küll vaatas kohtuniku poole, et mis ta nüüd sealt näitab. Aga kõik oli määruste piires. Kõik oli määruste piires. Ja punkt Kiili vastupidi Elionile. Ja vahetus Elioni ja Taivo Lepik välja, kes tegi uskumatu serviseerija ja asemele Kevin Sooga ühtemoodi mees. Number 6 Jaan Jagomägi. Hea vastuvõtt. Ja selja taha tõste ja jälle tandem männil on meius. Aasta kümneid, vist on muidugi palju öelda, aga ikka aastaid. Pikki aastaid ikka koos aastaid. Mänginud liin või tuo. Meius servimas Piik vastu Vantsi tõstab teine Vantsi nurgast ja sees. Kuue peal täiesti tühi kohtus. Ei olnud kedagi piiri peal olemas, et aidata seda valli tuua. Tühi oli kuue peal. Jah, tühi koht oli kuue peal. See võib öelda, et 7 meest väljakul. Tühi kohtu. Arusaamatus naiste poole peal, aga seis 12-6. Ei ole siin arusaamatus. Ja serv, hästi käes serv. Ei Nurk Talfeld ja Verro kaitses. Aga segadus Elionis. Selle valli kaitses ülestatud palli ei olnud kellegil tõsta. Side mängi oleks pidanud rõõgatama ja valli ülestama. Tuleb öelda, et Indrek ja Värega poolt oli tubli töö, aga kahjuks kaaslased ei tahtnud seda punkti ära võtta. Just. Ja Kuldar Männira. Üllataval kombel see Elioni libero võtab väga hästi ülevalt vastu. Ja kätest. Kätest välja. Aga... Ja näitab kohtunik kätest välja. Vaat, siin ma ei ole küll päris kindel, kas see oli puude, aga Matti Korrep oli lähedal ja oda nägi. Usaldame teda ikkagi. Ja on see lause ka, et kohtunik pelistas, siis ei ole mingit vaidlemist enam. Ja Virko Vantsi servimas seisul 21-22. Praegu on see aeg, millal tuleb võtta. Ja kõva serv, aga võetakse ka vastu. Ja taga ja Mihkel Sepp lööb. Hästi käes kaitses. Vantsi tõstab ja Piik nurgast. Kõrgus oli küll keegi nüüd. Ja ründaja. Näed, kui meid kimbre käpa. Tuleb ka teisi kohtunike vaatama mängu, kus vilistab Matti Korrep, et Imre Käpa on tulnud siia kõrvale seisma. Ta on meil ette mängudest tihti piiri peal olnud, aga millegapärast ta kodu ület ei taha. Ei tule kuidagi. Ei tule kuidagi tal välja. Aga no tervitame ikka teda. Tervitame. Ja blokk. Ja kas tuleb neli puudet? Minu arust ümele puutus seda palli. Aga Mihkel Sepp ei tõnud maha palli. Marko Vantsi ja... Ja vasak käsi. Kättest välja ja 22-23 on seis. Kivisilt teeb hästi kõrged blokki. Kivisilt teeb küll õudselt kõrgele see blokki, et oleks vaja käed rohkem palli juurde viia, et see oleks nagu tolku ka sellest blokist. Palli ise ei tule tema juurde, tuleb käed viia palli juurde. Kuule, teda vist on väga jälle etteris rüginud siin kõrvalsaalis, et 17-6 on naistemängus seis endiselt juhtimas pedagoogiline. Ja ei, ta ei ole Kevin Sooga ühtemoodi mees on servima selle. Mitte ta nimi ka, muidu ta jääbki Kevin. Out, eksib. Ei tohi eksida sellise seisul. Ja 24. Teine gamepall on Kiilil. Esimene.
teises keimis esimene keim vaid. Vaat nii tahtsin öelda, äkks asja muidugi. No ma parandan, ei ole hullu. Aga... Indrek Perro vastu, Marko Mantsi tõste. Jama, ja vasak sees. Käsi. Vasak käsi. Ja ütleme, et kuidagi märkamatult see, et on Eli on oma... Antsid mängu algused, nad jätsid kuni poole keimile, kõvasti ette ära lasid, kiili siis venitasid järgi ja tundub, et... Jälle... Esimese keimi rollid on vahetunud. Jah, aga... Millega taha Mihkel Sepp? Kes lõpetas selle keimi. Lõpetas selle keimi, 25-23 on TTÜ Kiili võitnud teise keimi. Et... Tasavägine, aga keimi lõpud on ikkagi kindlamad olnud TTÜ ja noh, eks... Eks me peame ütlema, ilmselt on siin tegemist ka sellega, et seal on väga kogenud mängijad, kes ei lase keimi lõppudes ennast. On selline mäng, et saab mitu korda järjest servida. Sa oled piisavalt tugev, et pall maha lüüa. Jah. Need saavad servida, kes ja tegelikult sa ei peagi olema tugev, vaid on see, et pall tuleb anda vastase poole. Ja meil oli ülikoolis sõike õppejõud nagu Heimar Lenk ja tema oli väga, väga lihtne seletus võrkpallile, et pall tuleb anda määruste päraselt üle võrgu, nii et vastan eksib. Ja mitte midagi keerulist. No nii. Ja algamas kolmas keim ja... Meeste poole. Mennile. Meeste pool, jah. Vabandust. Ja punkt. Peaga mängi. Võrkpall on peaga mängi. Peaga mängi. Peaga mängis. Et ei mängid küll, nagu sõna otsus mõttes peaga, et ta ikkagi käega anitas selle palli maha. Aga nutikalt. Jah, nutikas. Nutitelefoni. Nutitelefoni. Android. EMT, nuti. Elioni nutitelefon. Kahjuks eksimus servima nüüd siis TTÜ Kiili poole pealt number 3 Martin Talfent. Ja 1-1 seis. Keskendub kaua. Keskendub kaua ja oleks peaaegu isegi ässaks servin. Esimene tempo tõstab ja Urmas Piik kätest välja ja 2-1 ette. 2-1 ette Elion. Ja number 6 Jaan Jagomägi on minemas servimas. Servimaa. Nii, ja naiste poole pealt Reili Rehe oli servimas GMP poole pealt. Ja kas lõpet? Ei lõpet. 23, aga kohe on ilmselt see mäng ka siin. Ja meeste poole pealt lõppama. Jaan Jagomägi servis ässa. Ei saanud Martin Talfelt seda servi kätte. Ja seis on 3-1. Eli on juhtimas. On tal läinud, et pallid pikaks seekord jäävad nagu sisse vastu, püsima. Suurem asi ja kätest! Kätest autsi suutis lüüa, jah. Ja läks Rein Tiisaare kätesteks. Sealt oleks pead käed ära koristama, et ja. Sealt ilmselt... Küüned lõikamata. Sinna ruudu sisse see pall oleks ulatanud. Võibolla on küüned, võibolla ei ole. No, võta mingi seisukoht, kas on või ei ole. Jah. No, seisukoht see, et Kaupo Kivisild on servimas. Ja vastu võtta. Marko Mantsi, Rein Tiisaar punktiks. Ei saanud, Kuldar Männile on seda palli kätte. No see oli hästi rammega keeratud. Ja Platsmärg. Ülikooli õppejõud ütles platseeritud pall. Platseeritud. Ja. Ja nüüd on platseeritud platsmärjaks. Kuule, naistel on jõudnud juba keimpallini. Keimpall. Reili Rehe tõstmas nurgast Keiu Põlluer. Aga said aga veel plokist väikse auti. Pikenduse. Kristi Nõlvaku kätestaks blokkauti. Blokkis pall auto. Aga nüüd eksimus Elioni poole. Järjekordne serviga. Ja meeste mängust nüüd räägime. Ja peab ütlema, et järjekordne serviga. Ja nüüd naiste mängu juurde kohe tagasi. Keiu Põlluver eksis. Teine keim on läbi 25-13 Tallinna ülikoolile. Ja juhivad mängu 2-0. Ja tundub, noh, naiste mängus ei saa väga veksleid panna. Ja! Sees pall. Esimene tempo. Kiili omad appelleerivad üle pallile. Seal oleks võibolla isegi, aga see on kohtuniku maitse asi. Kohtunik on kuningas. Kui nii autoriteete kohtunik ütles, et nii võib, siis järelikult võis. Ja number 165. Urmas Piik on minemas servima. 5-3 juhib Elion. 3-3. No peegeldab, aga no võtame 3. Libero vastu, Männil on tõste Meius. Aga... Ja töötab see liin neil eksimotud... Ma ei mäleta, aga kas nad ongi veksinud oma vahel, ei ole minu küsimus, viktoriini küsimus. Minu käest küsida. Kõigi käest küsimus. Okay. Kas nad on jaapanlast teinud juba? Veel ei ole. Veel ei ole. Ma arvan, et ikka tehaks ära ka veel. Aga siin ka näed. Kes ei tea, mis jaapanlane on, siis oodak ära ja kui näete, siis me ütleme, siis millal see oli. Siis ütleb, et nüüd oli jaapanlane.
ikka Henri Oro servimas teist ei korda saa kuidagi alahinnata siukest aastate pikkust kokkumängu näed mis on just Meiuse ja Männirane kaitse aga aga ja soe pai ei võta ja kohtunik ei võta kohtunik ei võtnud see on küll jama tegelikult oleks pead ära võtma on sina kui tulevane rahvusvahelise kategooria kohtunik oleks ilmselt ära vilistanud selle või? Oleks. Mille oleks käinud päris kõvasti? See oleks õieti teinud. Aga kohtunik on kuningas. Jah. Aga näed! Õiglus! Õiglus jäi mängu ja... Meie arvates õiglus. Aga nüüd kutsub enda jõude Matti Koore pelioni kapteni. Annab teada, et... Et ei tohi suud puhkida. Suu pruukimine lõpetada. Teises kohast pruukide suud. Jah. Ja 5, ei 6-5 on läinud Lyon juhtima. Ja korra naiste mängu peale algamas kolmas game. Ai. Ja. Alt läbi. Ja. Oli. Ei ole siin midagi on, võianda. Matti Koorep on Mihkel. On Mihkel selle asja peale küll, jah. Siin ei olnud vaidlus kohtagi. On Mihkel. Sõikste lihtsate vigadega Lyon annab jälle edu käest ära. Meius servimas. Marko Vantsi tõste ja teine Vantsi löök. Oi, vara ja. Oli natuke üleval. Vara üleval ja ei tuld see löök. Aga seisis õhus niimoodi. Oleks võinud natukene, ta on tegelikult õhus. Kas jõi Red Bulli enne, ei tea? Ilmselt küll. Tiibasid me ei näe, järelikult ei ole. Või on kangiga kõike teinud, kaks võimalust. No nii, see oli minu mõelest esinele tagaliini rünnak Elionel. See käin. Ma olen eelmises keelis panin korra siis tähele. Ma vaatasin kindlasti siis kõrval saali tolle hetkel, aga... 8-6. Nii. Alumine kohtunik kõnnib väljakule ja... Kohtunikul läks igavaks, ta ei saanud... Alumine kohtunik võttis üle, tea kas ta on korra kasvataja töö üle. Aga ei tea kas ta pedagoogiline harides on, et ta niimoodi laske... Et ta tohi... ta ei tohiks tegelikult jääk oma koha peale. Jah. Aga see selleks. Mäng läheb edasi. Urmas Piik võttis vastu. Ai. Aga toob Indrek Verro päästab palli ja Mirko Vantsi, Mihkel Sepp. Väga siuke puterdani, ei ole siukest... Uuesti ja ei tuld. Ei toimi praegu see esimene tempo, ei toimi. Naistel korra segan. 2-0 GMP on juhtimas Tallinna ülikooli vastu kolmandas keemis. No nii. 2-1. Ma just tahtsin seda öelda, et natukene siin vahepeal nüüd see 6-6 ja... Et väga palju siukest sudimist, et täpselt nagu sarnased kõrvalsaaliga. Sees. Kõvera käega, aga ikkagi siis sees see pall. 7-9. Kahjuks meil ei ole neid mängijate pikkusi ja andeid ütleid. Ja kaale ja vanuseid. Vanust ei ole ja... Ja igasugust muid pikkusid. Palju asju ei ole. Ei ole jah, et... Sa hukku muidugi oleks pidanud eeltööd tegema, aga nüüd tehti kombinatsioon, siis vanasti öeldi laine selle kahti. Lepadriinu tõi ära selle palli praegu. Tõi ära selle palli. Ja jälle Lepadriinu, uskumatult töötööb see mees. Aga nüüd on see kadus, ei olegi sõlt, aga männilal. Ja kavalalt siit rebase löögi. Tõste. Ja Lepadriinu! Väga õige koht ennal kogu aeg. Out! Ja peab ütlema, et kogu selle seltskonna ainukene meistriliga mees eksis praegu. Jah. Aga võin ka öelda, et olen minagi mänginud Lepadriinuga ühes võistkonnas ja tult ka medaleid võitnud üliõpilaste meistrivõistlustel. Ma mõtlesin, et sa oled Lepadriinuga Eesti meister C-klassis ei ole. Ei ole. Siis ma ei teadnud Lepadriinut. Kuule, aga Tallinna ülikool on kaotusseisu 5-1 jäänud kõrvalsaalis. Nii. Ülega. Mida nüüd? Mida ta näitab? Jah. Ei, nüüd ta pani sassi midagi. Ülemine kohtunik võtab palju... Tea, kas tahab mängu ära lõpetada kiiremini? Taks koju minna. Koju minna. Neile minuti pärast hakkab aktuaalne kaamera, et... Kes see tagaliini vend praegu oli? Spordi uudist ajaks koju. No, neljam minuti. Ei, ta näitas sooja palli, et altpoolt Rossi võttis palli ja viis üle teisele poole. Ehk siis hoitud palli. No nii. Ja kas paistab, et see otsus murdis praegu Elioni spordiklubi? Aga praegu, ma ei tea, kas see otsus, aga praegu oli Sepa ja Kivisila suht kõrge blokk, mis selle punkti tõi TTI Kiilile. Ja Kuldar Mällil on 27. Hea planeeriva serviga. Ja Vinkov on siedas selle servi vastu. Aga ise nüüd löömas. Ei saa seda palli löödud. Aga blokkiga tegi tagasi selle, mis rünnakuga tegemata. Kuule,
naistemäng, naistemäng on ikka nagu naistemäng. 2-0 Leedu seisus olev naiskond on hetkel 1-7 taga. Aga nagu sa ikka kogu aeg sen rõhutad, on see naistemäng, et veel saab järgi tulla. Ja, ma usun küll. Ja taha jääda ja jälle järgi tulla. Ma usun, et nad on kokkuvõtmise asi praegu. Aga Mihkel, aga Mihkel see eksib lihtsa palli. Tahtis piiri. Liiga palju keeras piiri ära. Madalaks talle. No nii. Nii, Pirko Vantsi servimas. Ei oleks vaja on raskemat on tõste Sepp uuesti ja teist korda. Ja Mihkel Sepp pandi üksinda kinni. Rait Pihlik. Üksinda kinni. Seda... Tegi oma ära praegu blokis. Ausalt teenitud punkt. Ja nüüd naiste pealt vaatan, esimene tempo toimis päris hästi Saaremaa neiult number 8. Eliise Peit. Ja nüüd Talfeld ja. Nurgast. Vantsi tõstab teisele praegu. Poole ja Pihlik ei jäänud pall maha. No Kaupakivisil Mihkel Sepp ja teist korda pandi Mihkel Sepp kinni. Kolm palli, mis on löönud Mihkel Seppa poolt löönud ja kõik on eksinud. Kõik on... Ei, me ei saa öelda, et eksinud. On hea blokk olnud. Üheksis siis siiski. Kuidas? 3-1 läks. Ise keeras auti. Ah jah, õige. Ei lukku. 11-12 järgi tuld ja Talfeld ja Lepadrinu õigel ajal õiges kohas. Ja punkt teli ja seis 12-12. Seis oli 12-7, oli TTÜ kiili ees ja nüüd on seis 12-12 ja Jaano Haida peab võtma selle aja. Väga õige. Jaano, teades Jaano sellest juhtimistiil, et tegelikult ta oleks meil juba varem võtnud selle aja, aga noh, ma arvan, et eks oli, ta oli nagu oma meestis kindel ka, et ega siin väga... Aga praegu Elioni spordiklubi, Lepadrinu Indrek Verro ja number 1 Rait Pihlik. Sa pead minema vist ise on... neid... Tallinna ülikooli tütarlaks läks istuksel korra seal, kuidagi väga ühekülgseks on seal mäng läinud, et 11-2 seis ja ometi 2-0 TTÜ geimidega juhib või see TTÜ ja Tallinna ülikool. Ops, aga no nüüd punkt käes, aga no, nüüd on meestel algamas edasi minemas ja Virko Vantsi servimas ei taha see palju Mihkel Sepp neljas kord. Ja ei jää pall maha ikka. Jää pall maha. Nii, vasak käsi. Jälle siuke kaapamine käib. Ja blokk töötab Pelioni poolt. Ja uuesti. Ja Mihkel... Kas nüüd? Ei pandud blokkigi. Vaatasin, et Vantsi... Mihkel lööke. Ja Urmas Piik. Oodan seda palli, oodan. On ju ühtemoodi mängud mõlemal pool saalis praegu. Ja. Ei jää kummaski pall maha. Aga Mihkel Sepp tegi. Nüüd. Oli Verro, oli all. Oli all. Ajasid aga kas ja... nüüd. Ärja vihaseks. Matti Koorep. Aga millega nad rahul ei ole? Tegelikult on ilusti löödud. Mati Koorep näitab praegu Marko Vantsile natukene suud koomale. Aga millega Marko rahul ei ole? Ma ei saanud praegu sellest aru. Poole silmaga vaatasin naistemängud. Tegelikult ei ole ju siin põhjus vaield olnud või oli või? Ei näinud situatsiooni, mille üle vaidlemiseks läks, aga suuta ära jõudnud pruukis. Peale kaklust enam rusikaga ei veid, et kohtunik on oma otsus teinud ja... Jah, Aigor. Kui ma sain aru, mille sa ütlesid. Ja nüüd Pihlik. Ai. Aga kas oli puude? Ei olnud. Ei olnud. Natuke jääb kutil käsi kõveraks nagu võrkpalli. 14-12. Oli 12-12. Vasaku käelist. Tegelikult võimalus oli. Oleks käe sirgeks lõnud. Tüdrukud teevad tuult siin, väiksed tüdrukud. Valatavad. No, väga halb viga. Tüdrukud, jätke vahe sein rahule. Kukku sina oled ju pedagoogilise haridusega peda... Ma juba näitasin neile näpuga. Näed kuulsid. Jäät järgi. Ja vahetus. Jaan Jagomegi välja ja... Taiva Lepik, eks ta pannaksegi nüüd servima? Eesti meister või? Eesti meister, 98 aastalt C-klassis, Raba hallis. Rakvere spordikooli vastu. Eks siis? Oota, te mängisite ju Kadrina koos, see õige. Rakvere spordikool, Matti Merirand. Ei, vabandan. Ei olnud Matti Merirand, oli minu isa, Jaan Rummi treener. No nii, vasaku käega. Ja pani ja ära. Blokist läbi. 14-15 seis. Ja ise. Ja kui isa praegu mängu vaatab, siis tervitan sind isa. Minu poolt ka. Kadrinasse tervitusi. Ja sa Hiiumaale sadad. Mul on seal nii palju tuttavaid. Ei jõua, ei, lasta praegu olla.
hea kaitsetöö praegu. Jätame korra need tervitused. Oleks täiesti huvitav teada, kas keegi... Ei, mul on üks... Sina vist tead ka seda Mäksi. Sina mängija, et ta on siuke võrkpallifänn, et... Pikkade justega mees. Ja, et tema võib olla ka see mees, kes seda mängu jälgib. Et ta on siuke võrkpallifänn. Korraks naiste mängu juurde tagasi seis. 8-14, Tallinna Ülikool on natukene vahet, vähet, vähendanud. Natukene, 13-1 oli või? Ja. Ja 8-14. No, natukene. Natukene on vähet, vähendanud. Henri Oro, Blokk, Virko Vantsi, Marko Vantsi tõste, Urmas Piik, Rünnak, Blokk, uuesti Virko Vantsi, Marko... Ei, Mikko Urmas, Vantsi, Urmas, Vantsi. Urmas, Vantsisid ja Mirkosid ja Markosid ja... Niiku seini peale vihma. Ei anti võimalus, ei te kasutanud. Ja Henri Oro uuesti nurgast. Ei. Lepadriin õiges kohas, Marko ja Pihlik. Ühja võrgu pealt, no ta ei natuke... Aga uuesti kaitses, Rein Tiisar, Urmas Piik. No mitmes kordse mängu kandi, kui palli vahetus. Kõige võrku uuesti, Urmas Piik rünnak. Ainitus jäi pall maha. 15-16. Kuku, kas sa oled kallutud, et antud neljoni poole? Ei, ma läksin kaasa, ma läksin mänguga nii kaasa. Neljoniga läksin kaasa. Ma oleks peab ise hakkanud, noh, sa näed, mul peopesad igistavad. Mitte ainult. Ja teise peopesa ka. Just. Ja peda on tegi naiste poole peal jälle punkti. 10-15. Viie punktile vähendanud. Ma ütlen sinu sõnad. Nii. Naiste mäng. Jah. Kus kaas siis? Seal pool. Okei. Nii. Männiland tõstab ja... Out! Mati Koorep näitab kätte. Mati Koorep oleb väga täpselt. Ei olnud. Ja no haisla hakkab vaikselt närvi minema vaatan. Tuleb ette poole. Aga ei, on minu mõelest väga, väga vaushoitud ja korrektne treener. Ja väga asjalik. Mulle õudselt meeldis, aga koostada tema. Kaitse ja Marko Vantsi, Virko Vantsi. Marko Vantsi, Mihkel Sepp tegi pannkoogi, võrkpalli keeles pannkoogi ja Lepadriin õiges kohas. Aga blokkees. Ja Männiland ei võtnud seda praegu. Oli võimalus rünnata, ründas blokki. No jah, nüüd hakkab jälle keimi lõpp tulema. Eli on hetkel küll ette rebinud, aga... Ja kas krambid? Ja, eelmised keimi lõpud on... Alles kolmas keim ja Schenker liiga kogemusega mehel Virko Vantsil krambid. No ei ole eelmiselt peale Schenker liiga. Ja vana tandem, mis päästab kiili jälle. Hetkel. Kardan, et on, mitte hetkel, ta on ikka mitu korda juba päästnud, et Männiland Meius on see eksimatud andem. Ma ei mäleta, et ta oleks eksinud täna. Ühe korra või Meius plokkas. vastu. Ja Vantsi ei saa. Ja neljas puudet. Neli puudet. Ise praegu. Ja jälle nagu kõik need eelnevad keimlikki, eks ju? Keini lõpus 17-16 ollaks ees, oma vigadega läheb, antakse ära initsiatiiv. Henri Oro teist korda servimas, 18-16 seisul, Indrek Verra vastu. Ei, ma tõste nii madal, et... Ei, no kuidas sa lähed sellest palli niimoodi? See läheks alt, oleks väga hästi saanud, et oleks. Alt läheb. Oleks, noh, oleks toidanud võibolla, ma ei tea, kuidas neil seal on, et kas oleks pidanud pärast... kasti ma arvan, seda kerge alkoholi sisaldusega jooki võistkonnale tundub, tooma, et on just kiilil, et soojanduse ajal keegi servis võrgu alt, siis ja, saigi aplaus. Suure aplausi osaliseks. Ilmselt seda ei tehtud niisama. Uus tõste Virko Vantsi blokkist Männiland tõstab tagas Sepp. Ai, ja võrgu abiga keerutas ära. Õnnega pooleks läks pall üle ja kukkus maha. Ja Elion võtab time out. Poole minutilise mõtlemise aja. 17-20 kolmandas keemis. Siin on nüüd pisut niimoodi, et on pedagoogik või vabandust. Tallinna Ülikooli naised on... Võid öelda peda küll. Ära pedagoogik, ütle peda. Okei. Okay. Peda naised on nüüd järgi jõudnud 3 punkti kaudusele. Ei. Kahjuks. Ota midagi valesti. Kahjuks on seis 18-18. Okay. See on 5 punkti. See on vist silma nägemisega. Natukene. Mitte palju. Nii naljakas oli kellegil. Okei. Okay. Tõsised mängud käivad. Aga ei saa peda naised praegu hakkama. Time out läbi. No nii, 27. Kiili võtab veel oma keimi lõppu nagu siiamaani või. Aga. Ütleme nii, et rünnaku poolest kõige kindlam mees praegu Elionil. Tundub küll Elionil. Elionil on kindlasti, jah. Ja et kellest me siis räägime, kiili on Rait Pihlik, number 1. Kiili poole peal on muidugi Meius ka koos teha ja Sepaga ka ikka väga suht. Talfeld nurgast ja... Aga eksib... Ah, kätest. Kätest.
see oli küll hästi ratud. Siia mulle küll ei paistnud välja. Ei, no. Tundus. Ma ei hakka kordama, okay, okay, ma ei hakka kordama vesiku kuulsat soomekeelset lauset, aga ma lihtsalt ütlen kohtunik on kuningas. Jah. Ja nii vastu, et hea. Ja uuesti diagonaalil ründajale ei jää ei maha. Ei jää maha seekord ja nüüd Dahlfeld uuesti blokist. Ei. Marko Mantsi jõuab seda tõstma ja Virko Mantsi... Oleks vaja oppa prooki. Käsi kuulu. Võrgus. Natuke tõste läks liiga võrgu peale. Käsi ja oli... võrgus ja punkt. On veel midagi protesteerimist, aga pole vaja, oli võrgus. Oli kindlasti. Oli võrgus. Tõste läks natuke liiga lähedale võrku ja hooga mees tuli, ei suutnud pidada. No nii. 22-18. Urmas Piik vastu, Lepaldrinu Verro tõstab, Virko Vantsi. Aga sellest olimata maha. Punktid, on ei punktiks. Viitsid praegu vist minna, vaatasid mäng hakkab ära tulema. Kell juba 9 läbi ka, et... Aga no iga nali naljaks, aga mehed on kõik peale päevatööd siin, et siin just ei ole siukest... No üliõpilased vastu võibolla. Et ei võtnud tööjuurast puhkust enne seda, ei, sellist suurt finaali. Ei osu, jah. Aa, ja Kaupo Kivisilt. Seisuks 23-19. Tundub, et ei kiili. See on nagu mängudes ikka, et eks keini lõput languvad ikkagi tugevama kätte. Midagi teha ja ei ole. Naistel seis 15-20 juhtimas siis GMP. Ja tundub, et me saame seda naistemängu väheke kauem kommenteerida. Tuleb sest... nii välja. Aga see Männil on servimas. Ja vastu. Perro vastu, Marko Antsi tõste. Ja vasak käsi. Võtta, selle... Ei uld. Nelja pealt ei ole nii väga hästi rünnanud, aga kahe ja ühe pealt on ta päris hästi pannud. Sealt on hea rünnata vasakul käel. Tõste lühike ja sealt ise vaatad, kuhu paned no selle nii, palli. Mats Pall teid tõi kiiligu. Mats Pall! Ja ilmselt kundas osa Männil oli... Osa publikust plaksutab, osa ei plaksuta. Ja serv. Out. No natukene veel agoonia Telionile. Kas nüüd Virko Vantsi läheb, teeb oma seeria? Või esimene kohe eksimus? No iga tal ei ole siin tagasi midagi. Ei lähe üppelt panema kinda peale välja. Ja nüüd Mihkel Sepp nurgast. Oi. Ei lõpeta! Eksis, ei lõpeta ja eksis selle palli. Eksis, no nii. Ja 21. Virko Vantsi ilmselt peaks natukene riskema serviga, et siin ei ole ju kaotada väga midagi. No, esikoht on kaotada. No, kui sa maha lüüaks, see vastavad nagu praegu hea on, ja... Mihkel Sepp teeks. Ops! Ja palli ei mängu. Ja vasak käsi. Uustõste Mihkel Seppale. Uustõste Mihkel Sepp ja out. 22-24 ja kas nüüd Jaano Vaidla? Aeg. Ja, no võttis. Time out teete või Kiilile. Seisul 24-22 kolmandas keimis. Mul ei ole küll Kiili vastu midagi, aga nüüd võiks Jeli on veel saada, sest me näeksime ühe keimigi veel. Jah. No näed, naiste poole peal. Naiste poole peal on sai punkti Tallinna ülikool. 17. Kui punkti. Kui ütlema, et GMP on kahe punkti kaugusel keimi võidust. Tea, kas mängis rolli sidemängija vahetust GMP-l? Tegelikult võib öelda, et GMP-l tõstab Tallinna ülikooli tudeng. Reeli rehe. Ei ole ka lõbus omade vastu mängida. Jah, aga eestlase lemmik söök on teine eestlane. No nii, Virko Vantsi serv. Dahlfeld vastu Männil on tõste aa, ja võimsa löögiga. Mitte nii väga võimsa, aga punkt. See oli Kivisillal. 25-22 on kolmanda keimi võitnud. Sellest ma tahtsingi rääkida, et serv oli natuke liiga liitne, eks? Oleks pidanud võibolla riskima, seal ei olnud midagi. Aga õnnitleme teetöö Kiilid esimese koha puhul Tallinna meistrivõistlustel. Seisuks 3-0 siis. Ja 3-0 võiduga. Sa peaks minema Jaanoga äkki juttu tegema. Vaatame, kuidas siit mõelda läheb. Kuidas siit mõelda läheb, siis me midagi aga nüüd uku saad... räägime. Keskendada no, naistemängu. Mine sammuke sinna poole. Ma ei saa minna, kamera on siin eesmi. Et piilu siit ei läbi ei selle... Ei ole hullu. Piilu läbi selle... Kardina, see on läbipaistav kardina. Läbipaistav kardina. Aga S-palling. S-palling 20-24, kas... No natuke jäi see lõpuspurt nagu pedal iljaks. Time out GMP-l, kas lasid...